Selamat kitai betemu baru bala mayuh ba Tampung Seram Purung Mas. Lalu ke sekali tu kita deka ninga ke iya ba tusun ti ke semilan. Ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ke pemulai bala sida Keling tu ngayau ngagai menua Sebayan Dalam laban ke ngambi Kumang seduai Lulong pulai ngagai menua sida iya di Panggau Libau. Nya alai mujur pengawa sida iya ke ngambi Kumang enggau Lulong nya tadi sida iya nadai nama-nama nadai utai tak nyengala ngemedis sida iya. Jalai sida inyu pulai nengah jalai sida ke mansang suba. Nyu kelama-lama sida pan nyu datai di menua sida iya di Panggau Libau. Pansut ari pun limau ke ba ujung tanju sida keling nya tadi. Jalai Datai sida dia tadi pansut dia sida lalu manjung mangka ke rumah madah kediri nya pulai ngayau. Nya alai orang da rumah lalu begau ke penatai bala sida nya ke baru pulai ngambi Kumang seduai Lulong. Nya alai antu pala lalu disambut bini sida iya tauka indu bukai dia. Udah nya lalu ditaku sida iya tiga kali besundang niti rumah. Udah nya sehari nya enggau sama malam nya sida iya lalu berami. Gaga ka pemulai sida ke ngalah ka bala sebayan dalam ka betuai ka Bunsu Abu. Nya alai udah nya tadi nyau empat lima hari rumah orang Panggau Libau nyau deka begawai enchabuh arung ka. Begawai kepala iya ka udah ulih. Lalu beselamat ka Kumang seduai Lulong. Orang lalu menyadi ka anggur gawai laban semua utai endang tak bisi magang ba orang menua nya tadi. Perengka gawai pan udah baka ke udah sedia magang utai nya. Laban semua utai endang udah ke bisi magang nya tadi ke perengka gawai nya udah nya gawai nya sida iya lalu berunding ngambi orang dua buah rumah orang Gelong Batu Benang kedua nama iya tadi Runyai Lanjur Nakang. Nya rumah Tutong ke disebut orang nya tadi Bujang Lamandau Gendang. Udah nya lalu ngambi orang rumah Nanga Panggau Dulang, rumah sida Tegong Remaung Dan ngemata Tengkulan Pintu Batu, seduai Laja Gila Jengguan ngemata ka Menalan Tanah Ladu. Haa udah chukup hari gawai pa nyadi ka lalu pengabang datai enggau indu enggau nembiak besai tuai ngabang ngagai rumah orang da Panggau Libau. Udah terenah pengabang datai sida iya lalu kena tiki ke bala sida sempurai. Kemas ngadu ka peniki pengabang pagi nya lalu tumbuh gawai beselamat ka Kumang seduai Lulong. Lebih agi beselamat ka mimpi Kumang ke diasuh antu begawai ka sehari nya. Nya alai abis pengawa nya tumbuh gawai enchabuh arung. Ke sida Keling ke udah pulai ngayau ngalahka Bunsu Abu enggau Bunsu Buau. Udah ngalih hari pengawa gawai pan abis lalu ditampung enggau ti nadai enda macham pemungah sida bebuti betundi enggau pangan diri seleman-leman lemai nya tadi. Nya alai ke pengujung iya pengawa sehari nya. Tampung ke malam ga. Sida penyu mayuh macham bungah enggau pana gendang ngajat meh nya. Lalu ngajat enda badu-badu macham-macham ajat, ajat ke sebaka langkah meh nya. Taja pen sida enda sama rumah tang meh nitihka penau diri empu. Nya kena mantupka pengerindu gulu mayuh enggau pengaga ati. Lalu nya mega naka rita sida Panggau Libau ke begawai enchabuh arung. Nyelai lengka kena lama berita nya tadi ngambika sesempa Rempang Pinang enda ulih tiu enggau jaku nyampau dibilang. Ngenang kandung kumang. Nya alai nyau besai sebesai ga kandung kumang nya tadi. Hari siti besai agi, bulan siti tuai agi ga kandung nya tadi. Udah nyau chukup bulan beranak, iya pan lalu pedis perut. Nya alai lalu begulu meh sida ke sama indu ngagai kumang ke pedis perut nya tadi. Iya pan lalu beranak ga dia. Anak iya indu. Gaga meh sida sebilik iya meda nya indu laban sida ketuai tak lelaki semua-mua anak Kumang seduai Keling. Nya alai lalu digaga ke nama nya tadi disebut sida iya Empurung Mas. Nyau kelama mansang besai sebesai ga anak Kumang nya tadi Empurung Mas nya. Iya nya baru angkat dara. Iya endang dikerindu ke orang. Semua orang sekayu rumah endang sigi rindu ke magang-magang lebih agi sida ke sama bela. Tang nadai enda rindu ke iya magang. Iya nyamai enggau sida iya begulai. Kali ke nya nurun maku nubu kini. Nurun mansai nubai kini. Nambah ke nya, iya mega bidik lansik anak Kumang ke benama Empurung Mas nya tadi. Semua pengawa diri empu pan baka nya mega tak nadai tentu deka enggai ke iya. Tang naka utai pengawa tadi enda sigi tau ulih kereja iya memagang. Iya mega ngasi ke jaku bala ka iya tiga iku nya. Iya ketuai ari iya. Nya alai Kumang lantang bendar ati begulai enggau anak iya tadi. Tu meh baru tetampung ka aku, ku ati iya meda utai tak gerah mudah lalu pengawa pan lempung ga laban tubuh nyau nadai penimpang ba semua pengawa enggau jalai ngidup diri empu. Nyadi pemajik gamal enggau mua mata iya pan maya nya umur endang udah jelai bendar ga berita ngagai ai siti ngagai menua sebengkah-sebengkah. Semua bala bujang Lebuh iya ke baru dara, nadai enda nemuai ngagai rumah orang Panggau Libau, Lenat Nebiau Takang Isang. Laban ka meda indu dara nya ke naka pemajik-majik, ku Rita. Iya ka pin nemuai, endang bisi singit ati ga deka nemuai ngagai rumah orang Panggau. Ninga berita Empurung Mas bangat Tambun Puji, Orang mayuh deka meda anak kumang nya ke benama Empurung Mas nya. Nya alai bujang iya ke jauh agi anak Raja Berani bisi ati nganggur diri deka ngabas Empurung Mas da Panggau Libau nya tadi. Sekumbang Empurung Mas nya ke baru dara rumah orang Panggau Libau nadai ngetu-ngetu besehari-sehari deh tiki temuai. Kenu ku ensera tu tadi indu nya manah agi ari indai iya Kumang. Kitai sama nemu dah Kumang tu endang iya indu. Kenang sigi dek sema. Ka kitai nadai bajik ari iya, kenu ku jerita. Tang manak iya ke benama Empurung Mas tu tadi tenyu bajik agi ari iya. Nih. Au. Nya alai udah nya tadi sekali Empurung Mas enggau indai iya Kumang mansai ari ili rumah sida iya. Seduai iya mansai maya orang ke nurun gawa pagi nya ga. Seduai iya bulih bendar ikan ba lubok. Tenyu ngawa ba kerangan nyimpan ba ai tak ngambi datai kelupak ulih majak ke meraga enggau pemansai seduai iya. Tak berasai bulih seduai iya mansai pagi nya. Datai ari ili pengkalan sida ba lubok ritu-ritu dalam seribu, ritu-ritu dalam seratus, nya indu lubok da Batang Panggau. Lubok nya batu ninding ari seberai-seberai. Nyadi lubok nya ku rita orang ke dulu agi nampung menampung endang bisi antu ai enggau genali nguan lubok nya. Utai kayan kena peda orang iya nya baka baya ti lebuh seninjik iya ayan suah orang meda iya tadi ngenjing kejeluh baka kaban ikan. Sapa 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 pan nadai orang berani ngibar ke jala ba lubok nya. Semina merau aja nengah lubok nya te bisi kekadang iya nya ngachau negah orang. Lebuh nya endang bisi uhh datai lubok nya tadi endang bisi jalai ngerambing ari tebing. Lalu labuh ba jalai ai sida empu. Nyadi Empurung Mas mai indai iya Kumang tadi mansai ngagai lubok nya ba pala lubok. Seduai iya lalu nengah jalai raya. Lebuh seduai iya mansai dia, seduai lalu tepeda ke sebengkah utai nyelai bendar. Ikan semah tu, ku jerita, tak bepantak mas lalu tisik enggau pidin nya bemas-mas. Ikan nya jinak bendar ga dipansai seduai mindai nya tadi taja iya jinak enda ga ulih. Lebuh seduai nanggung pemansai iya bebalut dia ga. Enggau seduai dia meling kaki seduai iya meling betih seduai iya tang da pansai enda ulih. Semadi da nya tadi lalu teruna-runa ngagai ai ke dalam nitih ke ikan nya. Tanda berasai mempurung mas tak lalu lesap labuh kelubuk. Tekalai nya indai iya lalu nitihka iya diselam iya dia lalu tetemuka iya dalam ai da din pegai iya ba puting buk lalu ditanggung bai iya pansut ke atas. Enda berasai tak lalu ngelechut ga empurung mas tu tadi. Kumang nyau pandak seput iya pe nyau pansut keluar udah nya. Iya manjung enggau sabak-sabak enggau insak nyangka ukur orang bisi ninga nyawa iya nya tadi. Iya nya minta saup orang nanggung anak iya nya ari dalam lubok din. Udah nya tadi iya lalu nyelam baru ga lubok ritu-ritu nya. Datai iya dalam ai semina kenaya empurung mas bisi dipeda iya. Iya nya pandak seput enda tetitihka burung mas nya agi. Lalu pansut ga iya baru ke atas keluar ke. Nyau ketiga kali iya nyelam. Lalu nadai meda empurung mas agi. Nyadi Kumang pan udah nya tadi meda anak iya nya nadai temu nyu lesap ke dalam lubok ke dia lalu mulai kediri ke rumah nya enggau sabak-sabak. Datai ba tengah laman betemu enggau Bunga Nuing nurun mandi tengah hari. Kumang lalu madah ke penusah diri laban purung mas ne tadi udah lemas ba lubok ritu-ritu dalam seribu. Lubok ritu-ritus dalam seratus. Tegal seduai ke mansai dia ngulihka semah ke betisik mas. Nama agi da bungai nuyang tu tadi udah ninga rita nya tusui Kumang. Iya perlu beguai pulai ke rumah sama enggau Kumang lalu madah ke sida sekayu rumah empurung mas udah lemas labuh ba lubuk ritu-ritu dalam seribu. Begau meh sida serumah tadi laban penusah baka nya laban anak Kumang tu ga lemas, ku sida iya. Nya nadai bukai nya, ku Sempurai. Tentu nya nat nya pejuh perut buntas nya iya ke besai pala. Mesai bubu aku lemai kemari, pia ku iya. Nyadi orang lalu besikap bebai ke ruku, bebai ke sangkuh, mansang deka nyelam lubok ritu-ritu dalam seribu. Keling lalu nukung enda nemu runding agi. Udah kena entung rita nya tadi, nya iya kebuah iya nya tadi tenyu baka ke mamau tudah Keling. Nyau ke lama-lama tadi nyau ke pepuas ke nukung dia engka nya bisi nyamai mimit ke anu ati iya dia Keling lalu nurun ga nitih ke orang. Datai sida ba pala lubok nya enda kakang bala Sabungai Nuing sida Sempurai tu tadi. Sida puntang medang pandak segatak enggau bala ka iya limang gerunung siung iya ke biak agi gerunggang sabang enggau orang sama nyelam dia. Selamai lemai-lemai nya sida iya ngiga empurung emas sampai ke nyu petang enda betemu sida iya. Nyadi sida ke semalam nya tadi naka ulih meh sida iya beselam ke lubok nya. Ngeyang betegetak laban chelap dah. Angkat sempurai lalu bejaku iya. Aram dom kitai ngiga kayu kena nugong ke api Ba semak lubok tu. Enda kitai alah laban chelap tu pia ku iya ngeransi bediri dia. Tugung ke sida iya api ba tebing ai enti tadi ba semak lubok nya tak nyau durung-durung munyi api nya tadi. Enti padam tugung ke sempurai agi ga. Kayu nya tadi kena sida iya bekindu. Sida ke udah chelap bekindu dia ti udah ngan terjun baru ngagai lubok nyelam mega. Tanda berasai alai hari penyu tawas teringkas siang. Sida iya pan nyu puas ga nyelam dia. Ya, nya alai uhh bala peninga, bala kaban belayan, bala bakih unggal ngetu dulu kitai. Awakka kitai nya sama bela berunding baka sempurai tu baka ni ku chara nyelam lubok ritu-ritu nya tadi ngiga empurung mas ke tengelam lemas dalam lubok din. Nyadi ba tusun ti ke nangkan ke tu ila kita. Nemu meh baka ni ko nemu nya ulih giga orang iya kini. Ba tusun ti ke sepuluh nyelau kita ninga iya nyadi ke sekali tu nya mupuk dulu aku. Ya. Anang geram kita. Enggai ke nama kita nyau kelalu geram legi nyau enda temu reti ensera tu. Ok nya aja au mupuk dulu aku. Bye bye.